«Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт, дженыта талуння темаэз йылісь. ГИБДД корӧ туйлісь участниккезӧс не дзугны правилоэз. Кудымкарын чулаліс акция «Внимание, пешеход!». Кад вештыны налоггез, налоговӧй инспекция видзчисьӧ налогоплательщиккезӧс. Округись активнӧй комсомолеццез чукӧртчисӧ ӧтлаын, комсомоллы тырӧ 100 год. Пешеходдэзӧс корӧны не дзугны туй вылын правилоэз. ГИБДД-ись сотрудниккез пондасӧ кышавны закон дзугиссезлӧ штраффез. У нас проходит акция «Внимание, пешеход!». Мы хотим вас предупредить, чтобы в осенний период вы были более осторожны на дороге, так как могут выбежать резко дети. А эшӧ медбы некинӧс не дойдны и не доймыны аслыт. Водителлез кыдзи некин мӧдіккез тӧдӧны, кытшӧм часто карын оліссез дзугӧны туй вылын правилоэз. Необразованные у нас пешеходы какие-то ещё. И нет пешеходных дорожек. Стоит знак, пропущу. Ну, если понимаю, что негде больше перейти, тоже стараюсь пропустить. Вот так. Всё равно надо быть вежливыми на дороге друг к другу. А то у нас один негатив в последнее время между пешеходами и водителями. Лоны законопослушнӧйезӧн туйлісь участниккезӧс корисӧ ГИБДД-ись сотрудниккез и челядь. Госавтоинспекция нуӧтіс акция. Туй кузя ветлӧтіссезӧс вились тӧдсӧтісӧ ПДД-лӧн правилоэзкӧт и сеталісӧ листовкаэз. Сегодня мы проводим акцию «Внимание, пешеход!» со школьниками восьмой школы в целях профилактики ДТП с пешеходами. Так как в последнее время у нас участились ДТП с пешеходами, люди попадают в ДТП, в результате чего получают серьёзные травмы и погибают. Особое внимание пешеходов хотелось бы уделить на ношение световозвращающих элементов, на движение по пешеходным переходам, то есть необходимо переходить только в положенных местах проезжую часть. Также необходимо исключить факты разговоров по телефону при переходе проезжей части. Знактӧм местаӧт вуджӧм понда пешеходдэзлӧ пондасӧ кышавны 500 рубӧн. Ӧкмыс месяц коста Госавтоинспекцияись сотрудниккез кутісӧ ни 891 пешеходӧс. Быдӧнныс вылӧ гижисӧ административнӧй протоколлэз. Акциялӧн участниккез корӧны морттэзӧс лоны вежӧраэзӧн и не пырны закон дзугиссезлӧн лыдӧ. Мы раздаём листовки людям, чтобы напомнить, чтобы они соблюдали правила дорожного движения, чтобы не произошло на дорогах никаких несчастных случаев, чтобы они всегда смотрели по сторонам, и взрослые чтобы рассказывали детям правила дорожного движения, чтобы не произошло ошибок в будущем, например, чтобы они ни в какую аварию не попали. Лично я, во-первых, смотрю по сторонам, чтобы машины остановились. Жду, если машина едет на полной скорости. Вот, например, водитель вредный, он не хочет остановиться, я его пропускаю и потом только иду. Но есть такие случаи, я попадала, что не было нигде пешеходного перехода. Во-первых, я посмотрела, что, ну, некоторые люди ведь там, ну, например, с толпой перейти, или вот посмотреть, чтобы машин на дороге не было. Вот тогда я перехожу без пешеходного перехода. 2018 годӧ ӧкмыс месяц сьӧрті вайӧтӧм статистика мыччалӧ: Кудымкарский нима межмуниципальнӧй отделісь ГИБДД отделлӧн обслуживаемӧй территория вылын шогмис 43 дорожно-транспортнӧй происшествие. Ны коста кулісӧ сизим морт, доймисӧ 55. Госавтоинспекцияын петкӧтӧм 8468 водителлезӧн и пешеходдэзӧн туй вылын правило дзугӧм. Кыкнан ладорыс ӧнӧдз эз велалӧ синйыны безопасность сьӧрын, и нійӧ одзлань велӧтӧны. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Карись налоговӧй инспекция нуӧтӧ налоггез вештӧм сьӧрті удж. Локтӧ помась тавося год, сійӧн карись налоговӧй инспекция корӧ округись оліссезӧс вештыны налоггез колана кадӧ. Налоговыми органами Пермского края завершены расчёты имущественных налогов за 2017 год. В настоящее время осуществляется рассылка налоговых уведомлений по налогам. Налоговые уведомления можно получить в почтовых отделениях по месту вашей прописки. Также можно получить через личный кабинет налогоплательщика. Кроме того, дубликаты налоговых уведомлений можно получить в налоговом органе по месту вашей прописки или нахождения имущества. Налоговӧй инспекцияын уджаліссез аркмӧтӧны «День открытых дверей» нима быдгодся акция, кытӧн быд морт вермас тӧдны налоггезлӧн исчисленнёэз, сетӧм льготаэз да мӧдік юасьӧммез йылісь. Быдыс вермас регистрируйтчыны налогоплательщиклӧн личнӧй кабинетӧ. Уважаемые налогоплательщики, сроки уплаты имущественных налогов в 2018 году за 2017 год истекают 3 декабря. Поэтому напоминаю вам, что оплатить налоги возможно следующими способами. Это через личный кабинет налогоплательщика. Кроме того, можно заплатить налоги в отделениях кредитных учреждений. Также можно заплатить налоги через банкоматы, терминалы Сбербанка России, ну и в любом почтовом отделении Почты России. Хочется сообщить, что с 9 по 10 ноября налоговой службой проводятся дни открытых дверей. Инспекция ждёт вас по адресам: город Кудымкар, Герцена, 52, а также в офисах села Юрла, села Кочёво, села Коса, Юсьва и посёлка Гайны. График работы следующий. 9 числа мы будем вас ждать с 9 до 18 часов вечера. 10 ноября мы ждём вас с 10 утра до 15:00 дня. Карись налоговӧй инспекцияись уджаліссез корӧны, медбы отир эз кольӧ бокӧ сетӧм информация и эз вунӧтӧ ас кадӧ вештыны налоггез. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Октябрь 29-ӧт лунӧ комсомоллӧн всесоюзнӧй организациялӧ тырис бы 100 год. ВЛКСМ-лӧн вехаэз да сылӧн современниккез йылісь миян одзланься сюжет. Комсомолкаэз и комсомолеццезлӧн югъялӧны синнэз. Нія ловӧн и сьӧлӧмӧн ӧнӧдз том пӧлӧслӧн Всесоюзнӧй Ленинскӧй коммунистическӧй союзын. ВЛКСМ-лісь юбилей нія чукӧртчисӧ пӧрӧтны округись первӧй комсомолеццезлӧ козьналӧм памятник дынын. Я была комсомолкой в 70-х годах. Ну, у меня была общественная работа, член бюро райкома комсомола. Ой, фотография. Вот. Ну, очень была интересная тогда жизнь, вот, хотя и тяжело было, вот, но мы работали, значит, тогда в агитбригадах, ездили на поля, на фермы, выступали среди рабочих, потом заготавливали сено, вот таёжные десанты тогда были в моде. Вот, я была комиссаром, значит, и вот 2 месяца мы там жили где-то за 50 километров от райцентра. Будем Кочёво у нас отмечается 26 октября, где мы будем вручать медали и этот, ну, тем комсомольцам, которые работали всю свою жизнь в фермах, тракторных бригадах. Вот были, вот у меня список есть, вот мы их будем награждать. И у нас будет фестиваль комсомольской песни. Я в мир удивительный этот пришёл отваге и правде учиться. Единственный друг, дорогой комсомол, ты можешь на нас положиться. Эшӧ неважын этна морттэз флаггез увтын сулалісӧ не ӧтік тысячаӧн. Нія отсалісӧ коммунистическӧй партиялӧ строитны виль общество. Кольӧм годдэзӧ комсомольскӧй организацияэз вӧлісӧ быдлаын, велӧтчан заведеннёэзын и производствоын. Нельки эта памятникыс вӧлі керӧм комсомольскӧй субботниккез да воскресниккез вылын уджалӧм коста шедтӧм деньга вылӧ. Очень радостно, что сегодня вот старые комсомольцы собрались. Приятно всех видеть. Конечно, уже многие поседели, постарели. Некоторых уже нет в наших рядах. Много было молодёжи, у всех было прекрасное настроение. 60-летие комсомола трудовые коллективы встречали подарками, особенно такими досрочным выполнением планов. Было очень празднично, торжественно. Очень радостно, что памятник и сейчас находится в таком хорошем состоянии. Ведь в его возведении принимали участие все комсомольцы нашего Коми-Пермяцкого округа. Комсомолеццез нуӧдісӧ ыджыт идеологическӧй, образовательнӧй да культурнӧй удж. Активнӧя участвуйтісӧ округлӧн общественнӧй оланын. Вежалунся митинг вылын казьтылісӧ ВЛКСМ-лӧн ряддэзісь вына морттэзӧс, уськӧтісӧ тӧд вылӧ пессиссезӧс и дорйиссезӧс. Комсомол лоис отирлӧн олан и уджалан биографиялӧн ыджыт торӧн. Комсомол на самом деле был очень серьёзной школой. Во-первых, что касается младших комсомольцев, как правило, школьников, для них комсомол был школой активного гражданского становления, школой романтики. В последующем для всех комсомол был школой трудового и патриотического воспитания, школой гражданской социализации. Ну и, наконец, могу смело сказать, что комсомол был очень серьезной кадровой школой, потому как здесь проверялись личные качества. Я состоял в организации 14 лет, и были моменты, которые, безусловно, запомнятся и останутся со мной на всю жизнь. Один из таких моментов: комсомол, как я говорил, формировал трудовые навыки людям. Будучи студентом, я дважды ездил в студенческие строительные отряды. Один раз побывал на территории Коми-Пермяцкого округа, в Гайнинском районе. И я испытываю гордость, когда по происшествии многих десятилетий бываю в поселке Усть-Весляна Гайнинского района и вижу три объекта, построенные нашими руками. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех людей, которые имели отношение к комсомолу, со столетием общественной организации, пожелать им такой же гражданской личной неуспокоенности, пожелать добрых дел во имя нашей великой Родины. Комсомоллӧн история да сылӧн деятельность общество понда эз чулав вещь. Округлӧн районнэзісь активнӧй том пӧлӧс, одззася комсомолеццез да комсомолкаэз асланыс касьтылӧммезӧн торйӧтчисӧ библиотекаын. Татӧн чулаліс комсомольскӧй юбилейнӧй рыт. Недавно совсем это было, запомнился день, даже час. Мы сюда пришли, в светлый класс зашли, играл нам тогда первый вальс. 100 год кежӧ оссисӧ выставкаэз да стендэз. Мыччалӧм Коми округын ВЛКСМ-лӧн быдӧс олан, чужӧм да зоралӧм, удж да отирлӧн судьбаэз. Чукӧртӧм небӧггезлӧн выставка, а сідзжӧ эмблемаэз и нагруднӧй значоккез. Быдӧс эта зонкаэзлӧ да нывкаэзлӧ бура тӧдса, нія эз вунӧтӧ, кыдз оліс комсомол. Добрым вспоминается комсомол. Вот сегодня мы пока ехали из Гайн, мы смеялись, очень много чего вспоминали. И комсомольские оперативные отряды ходили по кочегаркам, по общежитиям, по баракам, беседовали с людьми. У нас работали семь леспромхозов, два совхоза, и была очень многочисленная комсомольская организация. Талунӧдз эшӧ уна отир олӧны сія зарядӧн, кӧда сетіс да пуктіс том сьӧлӧммезӧ ВЛКСМ. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Вына да басӧк пода 100 шочажык пондісӧ пантасьлыны хозяйствоэзын, кытӧн эшӧ кольччисӧ вӧввез, и мый понда нійӧ видзӧны, тӧдіс менам коллега Татьяна Конюкова. Этадз пондӧтчӧ быд асыв Сергейлӧн. Вӧввез бура тӧдӧны ассиныс дозирайтісьнысӧ, эд сія уджалӧ конюхӧн нёльӧт год ни. Киров нима колхозын эта медбӧрья вӧввез видзӧм понда двор. Эта вотӧдз быд хозяйствоын подаыс видзисӧ унаӧн, эд вӧввезӧн керисӧ унажык уджжез. Вот ме кыдз татчӧ вокті уджавнытӧ, сэк вӧйисӧ миян бригадаыс эстӧн куим коннӧй двор. Левинаыс вӧй, Алёковаыс и Ягудинаыс. Вӧввес вӧйисӧ сэк кытӧнкӧ пределах натьтӧ голов 70 по конным дворам. А сэтчӧ всё жагӧник отошли, отошли, кольнимӧ вот Ягудина бригадаыс только кыдз вӧввесӧ. Ӧні сейчас татӧн девять голов кольччисӧ, да по фермам, Ягудина фермаыс вӧвнас уджалӧны, Алёковаыс кыка и Левинаыс кык вӧв кыдзи. Мый в основном вӧвнас керӧны-то, фермаэз сейчас почти быдӧс кыдз механизированнӧй, но вӧвтӧг тоже оз туй. Письсӧ пыртӧны-то, Алёковаыс вот, отходдэсӧ кыдз петкӧтӧны-то, телятникас сэтчин тракторнас оз туй пырны-то, назёмсӧ петкӧтӧны вӧвнас тоже. Вӧлыс басӧк да вына. Эшӧ миян предоккез лыддисӧ сійӧ ассяма подаӧн. Быдӧс медсьӧкыт удж донзьывліс вӧввезлӧ. Нія и гӧрисӧ, и кыскалісӧ быдкодь сьӧкытсӧ, и ветлывлісӧ кузь туйезӧ. Талун жӧ сельскӧй хозяйствоын кокньӧтісӧ нылісь олан трактор да мӧдік механизммез. Хозяйствосис босьтвисӧ мӧдік хозяйствоэзӧ, вот Юсьвинскӧй районӧ босьтвисӧ татісь вӧввесӧ. Мый на вӧввес умнӧйӧсь эд. Нія Юсьвинскӧй районас нӧбӧтвисӧ, да гортӧ тай бӧр воктісӧ, тулыснас нӧбӧтісӧ, а эта арнас воктісӧ татчӧ. Нія ведзӧмась юны, нія пышшӧмась, воктӧмась гортӧ. Конечно, жаль, вот, что вӧввесӧ даже челядьыс оз и тӧдӧ, мукӧдыс этӧ керӧны-тӧ. Вовӧны вот Сергей Михайловичыс дынӧ тӧвнас наквадь гӧняйтны, доддьӧн сія гӧняйтӧтвывӧ нійӧ. Конюх ыджыт радейтӧмӧн лунісь лун локтӧ быд вӧв дынӧ. Дзир сія тӧдӧ, мый гленитчӧ быдыслӧ коласісь, кыдз колӧ адззыны пода дынӧ ассяма подход. Сергей оз сет пӧднавны вӧввезлісь двор. Сія лыддьӧ, мый вына да басӧк вӧввез долженӧсь лоны чужан деревняын, и челядьӧс колӧ тӧдсӧтны ныкӧт учӧтсянь. Когда ме одзын уджаи, это петі пенсия, ещӧ это некин оз кутчы. И председатель считает, если мортсӧ од адззӧ, ну, сета пӧ этӧ вӧввесӧ. Ну, ме и согласитчи. Вӧввезын ме пыр учӧтсянь быдми. Ну, аслым 57 лет. Ме сійӧн гортын огородӧдз гӧра, садита, кучита быдӧс. Быд вӧвлӧн аслас ним, сеталӧ нійӧ конюх. Сідз Россиялӧн вежалунӧ шогмӧм чаньӧс шуис русакӧн. Сергей быд вӧв сьӧрын видзӧтлӧ чанёксянь ыджытӧдз. Этасянь быдыс сы понда кыдз пи. В основном фермаяс видзӧны, ещӧ вот татӧн быдтамӧ, кытӧн пӧрисьмас ли мый ли, нӧбӧтӧны. Час Кировскӧй областьӧ нӧбӧтчисӧ мыйкӧ. Семь голов ли мый ли. Мый вӧсачӧн нӧбӧтӧны? А ну, видимо, мыйкӧ тоже хозяйство этшӧм сельскӧй. Уджавны, постучитны шуис. Зӧр килограммӧн ӧні, это нормасӧ сетісӧ. Турун, сов, всё. И ва дырись. Но менӧ наносит ертава. Зӧр сетам, нія пырӧны. Если зӧрсӧ там, например, эн сет, сідз ертін, ашынас нія оз пырӧ. Пырасӧ, видзӧтасӧ, а бӧр пышшӧны, петӧны. Вӧввес татӧн быдгодсяӧсь, эмӧсь и томӧсь, и пӧрисьӧсь. Сідз медпӧрись сивко ӧнӧдз вермӧ керны быдӧс колана уджсӧ. Но а медучӧт ны коласын — эта чань Гоша. Шогмис сія дзир 3 месяцӧн одзжык. Ӧні сія олӧ мамыскӧт, а 6 месяц бӧрті йӧртасӧ торья жырӧ. Уджӧтны пондӧны вӧввезӧс 3 годсянь. Конюх ештӧ не дзир дозирайтны подаӧс, но и керӧ вӧввез понда быдкодяс керӧммез. Сідз медбӧрьяыс — бричка, кӧда вылын радейтӧны ӧні гӧняйтны и ыджыт, и учӧт. Дворсьыс тадзи бричка двухместнӧй, резиннӧй ходын, рессоррезын бура небыта мунӧ. Это у нас эм кошовка миян, гӧняйтны тоже. Но это корӧмась музейӧ дедоклісь. Сія нывӧ абу сетӧма, сія ме эм сійӧ сетіс. Ме сійӧ чуть-чуть подлатав, нормально воис. И мӧд ладорас эшӧ мӧдік эм додь тоже ыджыт. Колхозісь уджаліссез дорйӧны вӧввезӧс, сідз кыдз нія не дзир отсалӧны, керӧны быдӧс сьӧкыт уджсӧ, но и лоӧны бур ёрттэзӧн. Талуння лунӧ вӧввес пантасьлӧны шоча ни, но ӧнӧдз кольччӧны колана подаӧн. Эд быд пырся керку гӧгӧр уджавтӧн нія отсаласӧ и нуӧтасӧ тіянӧс колана местаӧдз. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Кудымкарын чулаліс медбӧрья эта сезонын котрасьӧм сьӧрті вермасьӧм. Стадион «Парма» панталіс котрасиссезӧс. Талун вермасьны локтісӧ 100-ся унажык спортсмен. Пробег чулӧтчис политическӧй репрессияэз коста кулӧм отир касьтылӧм понда. Быдгодся вермасьӧмлӧ нельки эз мешайт умӧль погоддя. В Кудымкарском районе есть ряд спортивных мероприятий, посвящённых замечательным датам России. И вот одна из, скажем, таких вот дат есть День памяти репрессированных. И вот спортсмены Кудымкарского района всегда, значит, в преддверии этого дня проводят своё спортивное мероприятие. Как всегда, это у нас кросс памяти репрессированных. Сегодня у нас более 100 спортсменов участвуют из сельских поселений, а также участвуют студенты учебных заведений города Кудымкара. Вермасьӧмлӧн юралісь шуӧ, что этшӧм пробеггез отсалӧны не дзир лэбтыны здоровье, но и оз сетӧ вунӧтны гортлісь история. Этшӧм сьӧкыт кад йылісь позьӧ баитны кыдз уроккез вылын, сідз и спортивнӧй вермасьӧммез коста. Мы своим участием в данном спортивном мероприятии хотели бы, чтобы в истории больше такого не повторялось, и спортсмены, ну, скажем так, как-то вот внесли лепту вот в это. И можно сказать, что у нас сегодня даже спортивная направляющая есть. Это победители и призёры будут награждены медалями, кубками, а победители ещё будут награждены денежными призами. Спортивнӧй дорожкаэз вылӧ петісӧ и нывкаэз, и зонкаэз. Ны коласын эмӧсь тӧдсаӧсь ни, кӧдна быд вермасьӧм коста босьтӧны вылын результаттэз. Тӧдчана спортсменнэзкӧт ордчӧн сувтісӧ и нія, кин медодззаись локтіс вермасьӧм вылӧ. Сегодня пробег в честь памяти политических репрессий, но я хотела бы, чтобы такого в нашей стране сейчас не произошло. Ну, конечно, тяжело, но как бы погода не очень соответствует. Дождь, как бы это плохая сначала была, но прохладно, а так нормально. Талун нывкаэз да инькаэз котӧртісӧ 2000 метра, 2000 метров, а зонка пӧлӧс 3000, 3000 метров. Быдӧс ны коласісь сувтӧтіс ас одзӧ вылын моггез, эд эта водзӧдз вӧлі керӧм ыджыт да сьӧкыт удж, медбы вӧлісӧ результаттэз. Нормально, понравилось. Ты доволен своим результатом? Да. Ну, я сперва в своем темпе начинал, не так легче. У меня хорошо получается на последних кругах ускоряться. Вот так и получилось. Кыдз торйӧтчис Белоевскӧй шӧрӧт школаись велӧтчись Алексей, талуння пробег сы понда не медодзза ни. Быд старт одзын петӧ полӧм, эд сувтӧтӧм моггес вермасӧ не шогмыны. Но талуння вермасьӧмын сія босьтіс куимӧт места, мый лоӧ ӧддьӧн бур. Ну, условия нормальные, для этого мы тренируемся в такую погоду. Ну, в общем, не холодно так-то, нормально бежать. Я сегодня на результат бежал. В прошлом году я не очень пробежал, в этом году решил попробовать в призы попасть и улучшить свое время. Быд котрасисьӧс адззис аслас награда. Талуння забег пӧдналіс легкоатлетическӧй сезон. Ӧні спортсменнэзлӧн эм кад лӧсьӧтчыны одзланься вермасьӧммез кежӧ. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасямӧ ашын асывнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.